erano Marco, Rulevi, erano una coppia di Ottale, stare a chiedere se occhi. Para, þeir setja stærri skot í lokin, bara þetta gefur alltaf allt upp úr því hverjir þeir ná góð betri stoppum og stærri skotum í endan og kannski þeir eru vildir það aðeins meira meina við, það er kannski að segja það. Þú voru, minna fyrsta leikinu var, mætti segja algjörlega ykkar eitt, svo hafa þessi þrír núna, það verið bara nokkuð jafnir og það geta dottið hvorum meginn sem mig. En síðustu tveir, er að þetta kefla ykkur meginn, samt sem þú er? Nei, ég held ekki. Ég bara, þetta eru hörkulið og þetta eru hörkuleikir og hverjir eru að bæðilega að reyna að íta hver öðrum út í sína eitthvað sem þið vil ekki og reyna að forsa á því eitthvað svona út úr sínu systemi og svoleiðis og þetta verður bara harka svolítið út um allan völl og báðir að setja þrý leikir búið að koma bara alveg niður á síðustu sekundina bara hverjir setja stærri skot og hverjir ná stærri stoppum og þeir hafa náðið núna síðust tveimur leikjum, við náðum í leikum undan og við erum bara að þetta brjálaðar heimavöllun okkar inn í óttaleiknum og taka það þar. Nú eru Keflavík svona aðeins í stífa vörna þig, sérstaklega svona Davíð Stretts í lokleikja. Þetta ekki þreyttur, máttu alltaf fá boltana í hendurnar? Jú, þetta er maður þreyttur, ég held að ég sé ekkert einu í því, ég held að séu orðnir flestu orðnir svolítið þreyttir og var sátt svolítið og komið svona einhver tækni feilar inn í lokinn sem maður kannski sér ekki oft á mönnum og klúður skot og svona sem maður fara oftast honni og það er bara partur af þessar úrslitakeppni og það er bara sem allir er að fara í gegnum og það er bara hver veit þetta meira og hver til að gæmst meira ásett þess að ná sín. Klára þetta á miðvikudag? Við erum bara að mæta brjálaðir, mæta alveg kólvitið sér og nú er bara tímabyrð á línunni hjá okkur og það er bara, við þurfum að vilja þetta meira og við þurfum að ná lausum boltum og frákustum og öllu svona 50-50 þarf að detta okkar meginn og við þurfum að sýna okkar heimavelli, við erum bara brjálaðir. Takk.